Think say they wise. Sorry yo, sorry yo. Mnethu, kuhamba njani? Ya bhuti, kungcono Ulukulo man, akufani, man. Sewurelaxile. Ya, ngihlushwa stress endlala mani mina. Angisathi sithathe ini ngibhice nani. Solo kusile nje. Solo kusile. Solo ngisangene. Uthi mina ngibona ungena fast nelibhodo, bese kwentekani, bese uxoshwa yini? Oh, leli bhodi. Bengithi ngifuna kuliwasha phela manje, senginyanyiswa lo sindano angilabantu. Oh, lokuthi bantu. Eh, but awubonisa ukuthi uswela khathi. Angithi ukhathele. Ngifuna kuliwasha yini. Angithi ukhathele. Ukhathele. Angikuwashele libhodo. Eh, phela Jesus is Lord. Yini phela, uthi tona libhodo lingcolile, mina ngeke ngize ngikubukelele. I will always be there for you. Ungeza kusila leli phela bhodi. Ngeke uwashe. Hayi, lapha thina sibangani, akufuni ukucela, uyabona ukuthi Akusekho yini phela, ngeke ubona ungena dladlela kithi imoto. Hoyi wena mnethu, angithi phela bhodo lingcolile. Aphe manje. Ungaliwashe. Hawu. Jesu. Hawu. Hawu. Hawu boy, kanti Kudla kwami lo. Hawu boy, mina ngeke ngikhulume lokuningi ekuseni. Kudla kwami mani mora lokho. Sengidawudlala. Mina ngiyakufuna mina ukudla kwami. Hayi yini mora. Mora, ngiyakufuna ukudla kwami. Mina sengidaphela lokhu sekungenisa lokudla la ngenisa lokhu sivele kuncane kwako. Sengidawudlala. Hayi, kanti ibhodo lingcolile. Hayi yini phela mora, phela ngingenisela kusi ukudla kuncane khona kude ngidangita khona, mina sengidawudlala naso. Hey, Jesu. ngiyakufuna mina ukudla kwami. Ngiyakufuna, ngiyakufuna. Ngiyakufuna. Oh, ngeke ngisuke lo ngidla ukudla kwami. Hayi, ngiyakufuna bese Ngoba ukhuluma Spanish. Kuncane muso, sengidawudlala ningalo. Une girlfriend, ukhuluma Spanish. Hawu, ngidawudla kwami. Ngokwenza ngizokhuluma Spanish. Ngiyasusa ibhodela manje ngathi. Ngikwashela emzini. Hayi, yini mora manje se Eboy ekuseni. Asiyibambe manje ekuseni. Hey. Hey. Hey.